Napoléon au passage des Alpes. Sur ces rochers, au front élancé dans la nuit, la crinière blanche, la tête chenue, au flanc noir et baigné par des flots de brouillard, sur ces monts, éternel nourricier des orages, passent les nuages, et que le Très-Haut seul domine d'un regard. Des régiments marchaient en ordre de bataille, et portaient dans leurs flancs la guerre et la mitraille. Même l'on aurait dit qu'escaladant le ciel, ils allaient de nouveau pour lui ravir la foudre, et que les monts en poudre crouleraient sous leurs coups ou ceux de l'Éternel. Tête de ce grand corps, Bonaparte, en silence, planait comme un vautour sur l'horizon immense. De l'Europe à ses pieds, il se croyait le roi. Il disait plein d'orgueil: ces rochers sont mon trône, le ciel est ma couronne, le monde est marchepied que je foule sous moi. Pour mieux jouer en paix de sa fierté profonde, il voulut bivouaquer sur la tête du monde, et baissant son front pâle et croisant ses deux bras, il se mit à rêver qu'au sommet de la Corse, aigle essayant sa force, il avait mesuré l'univers en 3 pas. Mais relevant les yeux, il vit dans un nuage, devant lui se dresser une funèbre image. Son teint était noirci du soleil africain. Ses longs cheveux flottaient sous son casque barbare, et la fortune avare ne laissait aux guerriers qu'une bague à la main. « Salut, noble soldat, » dit le pâle fantôme. « Du monde comme toi, j'allais faire un royaume. Attaquant un colosse avec des bras d'airain, j'ai branlé fortement les entrailles de Rome, et j'étais le seul homme qui regarda de front le peuple souverain. Ces monts couverts de neige, au flanc dépouillés d'herbe, ont, sous mes pieds vainqueurs, courbé leur front superbe. Les rochers devant moi dissolvaient leurs glaçons. Le ciel, entre mes mains, avait mis son tonnerre. Mes pas troublaient la terre. Mon regard gouvernait et changeait les saisons. D'un peuple de marchands, j'avais fait une armée. Le monde était étroit pour notre renommée. Rome vit sous ses murs flotter nos étendards, mais arrêté tout court par la haine publique, comme un lion d'Afrique. Sur ma proie, en lâchant, j'ai tourné mes regards. Insupportable aux grands par ma grandeur passée, ma main les a vengés de leur gloire effacée. Oh, toi qui vas tenter le destin des combats, si tu te crois un Dieu pour vaincre dans la lutte, souviens-toi de ma chute. Monter plus haut, un jour tu dois tomber plus bas. Alors il disparaît dans son nuage sombre, et Bonaparte voit s'approcher une autre ombre. L'orgueil romain brillait dans son œil menaçant. Il tenait dans ses mains les chaînes populaires. Ses membres consulaires rougissaient sous la pourpre et sous son propre sang. Salut, soldat heureux, qui forge ta couronne. Moi je suis ton égal. Ce que le sort te donne, il me l'avait promis. Je n'avais plus qu'un pas pour, avec mes 2 mains, prendre le diadème. J'étais au rang suprême, mais la fortune alors dit: je ne le veux pas. Comme toi, j'ai franchi ces montagnes géantes. J'ai vu Rome à mes pieds, ces cités béantes. J'ai de mes bras puissants étreint la liberté. Mais elle, dans mon sein, enfonça son épée, et près du grand Pompée, j'ai du pouvoir humain montrer la vanité. Comme moi, tu régis un peuple qui fut libre. Tu tomberas de haut si tu perds l'équilibre. Prends garde, en l'usurpant, d'abuser du pouvoir. Ne laisse pas du front tomber ton diadème, car tu choirais toi-même. Adieu, dans 19 ans je viendrai te revoir. À ces mots, du Romain les formes disparurent. Autour du soldat franc les ténèbres s'accrurent. Puis il eut 3 flambeaux. Ils éclairaient des morts l'obscurité profonde, et se levant chacun dans 3 pays du monde, brûlaient sur des tombeaux. L'un montrait un jeune homme étendu sur l'arène, l'autre un Carthaginois dont la rive africaine
n'avait pas eu les os. Et le troisième enfant, un grand sépulcre vide, étendu près du bord et dans une île aride, comme un lit de repos. Deux noms étaient inscrits en sanglants caractères. César était celui du chef couché par terre, loin de son bataillon. Hannibal se lisait sur sa tombe entr'ouverte. Le sépulcre debout sur la rive déserte était encore son nom. Et le bruit du tambour fait envoler son rêve. Comme un homme pour lui, tout un peuple se lève. Pour franchir l'Italie, il ne fait que 3 pas. Et ces 3 pas sont des victoires. De tous, il dépasse les gloires. Il dit pourtant, comme eux, je ne tomberai pas. Plus tard, un Italien couronna son front large. Son armée arpenta le monde au pas de charge. Mais un jour, par hasard, son bonheur s'en alla. Il n'a laissé qu'un nom. Et dans l'Europe vide, on dit, il a passé. Mais sur un roc aride, les voyageurs s'arrêtent et murmurent, il est là. Dans une île, un enfant s'éveille, et sur l'océan agité, parmi les vents, à son oreille, tinte un bruit d'immortalité. Posant ses pieds sur les 2 pôles, plus tard ce colosse des Gaules prit le monde sur ses épaules et s'appela Napoléon. Il tomba, son dos militaire, en pliant fit fléchir la terre, et sa mémoire solitaire eut l'univers pour panthéon. Mort, il vit, dans la tempête et la brume, secouèrent sur lui leur crinière d'écume. En vain pour l'engloutir la terre s'entr'ouvrit. Les peuples moutonneux, la mer intarissable, ne put, en se brisant, effacer sur le sable ce que son glaive avait écrit. Lorsqu'avec ses 2 mains, du trône, le sort parvint à l'arracher, il ne put tomber sans couronne que sur la tête d'un rocher. C'est là qu'il voyait, dans l'orage, levant son front sur un nuage, son souvenir qui, d'âge en âge, passait comme le char de Dieu. Quand une poussière d'étoiles, du ciel en secouant l'étoile, à travers l'horizon sans voile, jaillit sous son bruyant essieu. Pardon, qui dans cette tombe où je viens de descendre, après tant de mortels, j'ai remué sa cendre. Comment voudriez-vous qu'il ne fût pas chanté? Le siècle est assourdi du bruit que fait cet homme qui, d'écho en écho, s'enfonce et tombe comme un poids dans l'immortalité. L'enfant dans ses chants le fredonne, les étrangers savent son nom, et sa gloire sur la colonne s'est fait bronze avec leurs canons. Pour nous, poètes que nous sommes, de quelque nom que tu le nommes, nous devons nos luttes aux grands hommes, portion de divinité. Car sans jamais mourir ni naître, en se renouvelant peut-être, l'Éternel accomplit son être dans celui de l'humanité. Mais ces dieux de la terre, en remuant le monde, en entassant toujours dans un abîme immonde, ruine sur ruine et lambeau sur lambeau, en rendant tout cœur las et toute oreille sourde du bruit de leurs exploits, n'ont pu faire plus lourde la poussière de leur tombeau. Quand de ses propres mains la haute république se suicidait hier sur la place publique, voulant mourir et non plier, Napoléon l'a pris dans sa pourpre régnante et traîné au combat la France encore saignante sur la croupe de son coursier.
Sa tête dans les airs penchait échevelée, et les balles trouaient sa robe violée, du Louvre au Grand Escurial. Mais de peur qu'on ne vît son sang dans une attaque, Napoléon jetait sur elle sa casaque comme un linceul impérial. Elle demandait grâce, et sourd aux voix plaintives, il attachait encore les nations captives aux crins sanglants de son cheval. Il foulait au galop les rois, les diadèmes, et ne pouvait dormir durant ces nuits suprêmes, tant qu'il lui restait un rival. Il avait une cour pavée en tête d'homme, et dans ses jeux royaux, tout français que nous sommes, il nous attelait à son char. L'Europe fournissait du bronze à sa colonne, les rois avec leur or lui forgeaient sa couronne, et baisaient les pieds du César. Il les rivait sur leur cou leur chaîne politique, et sa main attachait un boulet despotique aux galériens couronnés. Mais un jour il tomba. Les rois dans la carrière virent encore longtemps, empreints sur la poussière, ses pas de gloire environnés. La France paya cher les malheurs d'un seul homme, et les Goths se ruant sur la nouvelle Rome foulèrent son corps amaigri. Le Cosaque suça la France ensanglantée, et le pâle Germain la traîna garrottée pour l'attacher au pilori. Peuple, c'est là le fond de ces géants si sombres. Leurs gloires sont toujours enceintes de décombres. La pourpre des grands rois fournit plus de lambeaux, et ces convulsions qui tourmentent la terre laissent sur son sol nu dans la nuit solitaire moins de lauriers que de tombeaux. Le néant qui s'attaque aux choses souveraines creuse sous le pouvoir ses mines souterraines, rit de voir sur son front danser l'humanité. Puis, un jour englouti, en allumant sa foudre, les trônes chancelants, les empires en poudre, dans le sein de l'éternité. Encore ne faut-il pas, pour submerger ces têtes, de grands débordements ni de hautes tempêtes. La mort suffit, de tout c'est là le sombre écueil. Il est triste à penser qu'il n'y a pas d'exemple de nom si colossal ni de gloire plus ample qui ne tienne dans un cercueil. La mort est, voyez-vous, une républicaine qui prend au cou les rois sous leur pourpre africaine. En autant et pivot, elle meut les États. Et la noire cimetière et son hôtellerie, où s'en viennent coucher, en sortant de la vie, les manants et les potentats. Ces faits sont transparents, en laissant voir derrière qu'il y a quelque chose au bout de la carrière. On rêve à l'éternel en voyant tout finir. Ce monde a pour qui pense une si mince écorce que chaque pas qu'on fait sur la vie avec force nous enfonce dans l'avenir. Plus que tout autre, il faut que le grand homme meure. Le corps est à son âme une pauvre demeure. Que voulez-vous qu'il fasse, étreint dans ce bas lieu? Son front en méditant grossit et se dilate, mais de l'humanité quand l'enveloppe éclate, il ne peut plus tenir qu'en Dieu.